W lecie 2010 był założony ekumenický putnický puć, kotryż wejdzie też przez Baczoń. Putnický kij je od cyrky z Leniny. Zaso zetkam skupinu putników, kociž tu v Bačonu pozastanu. Mać, syn a dżołka. Zdadza so mi o sebe wočerstveni być. Prašam so, gdzie so takle zbruniš? W 5 krajach, Niemska Soboličina, holca zwolniwy wotmowi. A tola trochu waha. Nimale so prašejo. Hej, ste tu w Niemskiej. Tyż dyście hižo od Budešina sem dwuryczne wesne tafle widzieli, chcą ujasnić. Jako runie wesne dzieszczini mo przyjdzietej, a nas serbsce strowitej. K tomu przyspomni mać, macie so wy tu rejnie. Z tym dremeni ona całą moją serbską domiznu. Hej, tu sem otrost, tu sem žiwe wosreć swoje wesneje wosady. 4 lat dziesiątki sem z fariem w katolskich Serbach. Z psalmistom możu dziakovne rec. Mój dziel padnie mi do luboznego kraja. Moje dziedzictwo so mi jara lubi. Mam tu nie serbski kraj, a jeho ludzi rady. Tu sem doma. To je mi na zemi kus nebes, kaž to mišnik a básnik Jakub Barciszynski praji. A tež v Niemcach znate spisovateľ Juri Brezan ve svojom krabače takle zvúrazni. Ono by było hinajše morjo, gdyby nepřivzalo tež vodu, rečky, zatkule.